To laso alam puta abangke non 2027 MAC kilit apor ahut abangke Karbi Anglong arat do-an aphan neli pachiniji abangke lalo. Richard Tokbi aphan ke CEM le pamandet setame laso ateng avetpo. Puta kali la-an sose si kave thupo. Athema alangli jakong themuchotpo ke. Halaso ke kedo kala kelak arat aphan ansose si lang thurokpo. Non ta langrok ateng lo. Lasi BJP along non kedun toi atum an setame lake ale ave, do-ampo pini 1500 nanglongpo, la tong ik dorpo ma, dorde ke. Lasi pini ha central ke BJP dikdak sei lo, setame Karbi Anglong along abangke BJP dunthu toi. Lasi a-constituency tin sera aphan setame neli Karbi Anglong arat aphan choningriji ke lalo. Mesen a-leader aphan ingvai nangpo, ilitum Karbi Anglong chingthur nangpo, ilitum kemang hemprek lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen klem thek dam thek nangpo. Lasi kedamtang an setame MAC Development Fund setame pipi tong keklem nelitum thekdun longle. Lasi Duarbagori ke Richard Tokbi dotik ke chingthur thekthe, lapen komat ma chingthurpik pu kipu abang pote alangphan hangdet si Duarbagori kechingthur adim japon nai. Konatsi dolong kave ma, konatsi ring well kave ma, konatsi school bench desk kave ma, alangliphan japonsi paklang nai. Pini Richard Tokbi dak phurun hini alangli ke MAC pen haidunlo. Dak Duarbagori pen alangli thurdun pensi alangliphan pahailo. Alangli ladak kedamtang an setame a-credit ave. KDA pen kethurdun. De aphrang setame alangli kopi akam, kopi asai mu si klemlo pote alangli credit ave. Ako non ta alangli a-credit ave. Kedamtang an ta keklem kemesen pote alangliphan rat atum pini Richard Tokbi hingno pu kejongji amat akam ave ke. Nelitum APHLC pen setame pini Richard Tokbi keklem mesen pote ladak APHLC pen ke-contest dunji amat akam avelo. Congress pen ta ke-contest dunji amat akam avelo. Alangli EM pachodunver ne. EM chot kali, CEM ta pamandun ne. Setame la kali. Pini alangli under along Duarbagori along keklemdun a-leader do-an. Alangli along complaint ni palele ta kalilo. Non ilitum angton pen Duarbagori keduk kesung an ke tovar ave, lang ave, pirthe ave setame rat atum complain lo. Complain lo setame rat alam arju dorde si hala inut banghini a-leader alam si alangli arjuchot. La kali pote alangliphan non adhu election kepaji kopi kali lo ante. Pahaidet setame hala ason thakthak lipo. Inut banghini a-leader alam si arjuchot lipo. La kali pote Duarbagori ke ako chingthurthe lipo. Lasi non ta alangli abang ke kopilo pote, non ta alangli abang ke Richard Tokbi abang ke kopilo, direct CEM aphan, CEM along kechingki dam aphan lote ne ahin pen ke facility nangpipe. Alang kipuji a-right ta avelo lake. Kopi pusi latum ta penang an arat atum setame direct CEM along kedamlo pote, Richard Tokbi along hangbom ta kelongle ajoine si CEM along anta kelelo. Setame alangli abang ke ako keningje thu abang ke, ne along nangchingki ke pen ha CEM along direct kedam atum aphan ke facility pipe pu ta keningje pu ta arjulonglo. Lasi non ta alangli abang ke along along local committee a-president aphan reshuffle loklo. Kopi apot pote alangliphan kisuman atum aning dokde atum do Duarbagori arat atum. Lasi alangli abang ke hala KDF along ahut kethur, halahai amonit aphan ason non chepangrumlo. Alangli ke mo ticket longledet pu setame songve pen setame thurpo. Laphan si alangli ke target damlo. Pen alangli pi apotsi poisa khororedet, pi apotsi development akam klemkledet. Mo election arui monit nam nangkokji ke. Inut pen hajar hajar hor ok pacho nangkokji ke. Laso apotsi pini poisa khororedetlo, development akam ta klemkledetlo. Roton Engti aphan kero pu alam kali, kesorsar pu alam kali, keme adim me pu nai, chok adim chok pu nai, chokche adim chokche pu nai. Setame alangli abang ke dolong RCC dolong nerkep, RCC dolong van-etlo laso ahut. Pini ladak Dolamara arat, Borjan adolong hini, Diphu adolong, Dongjem-Langso adolong, lapen ke Kakojan adolong, Diring adolong, Kohora adolong, pini rat atum keteroi ta komatsi kevanlo, pini Roton Engti si kevan. Neli alangliphan ta son son abang ke sorsar thai. Ante pini alangli abang ke kopi pulo ante, pini Langparpan adolong along ta pithekthedet ke, ahem adung adolong lo. Pen pu Nadhora Dipluso anat ta isi bak adolong mesen ta kepithekthedet konatlo ante. Chingthurlo pu konatlo ladak angthek do. Lasi ke dak keklem isi hini keklem. Pini tovar alam pule jop pudamlo. Ba pine waiting shed alam le jongdamlo sitame. Pini ko-an ma dak Duarbagori along keklem an ke 50% ladak non adhek keklem an abang ke Momin MLA ahin pensi keklem saide. Sitame alangli jongjong abang abang ke kopilo keklem kethekdamlong, neli ahin pen pute thekdamlongle la. Pini alanglitum chipindak pini BJP a-worker atum Eklavya school, Eklavya school tangho, Netaji Subhash Chandra Bose school tangho, KGBV school tangho, dak Adivasi Model School tangho pu pensi lahai pensi kachipindak do. Lake central scheme. Ta dak MAC Development Fund ke alangli ke ningkan isi pen 1 crore 30 lakh do pulo. Ante laso poisa pilo lang keklem ke, kedam ke. Lasi MAC Development Fund pute alangli dolong konama, tovar konama, lahai pinangpo, school repairing konana lo ke pinang, lahai pinangpo. Sitame lahai ta avedet. Pini agriculture pen kedamtang Congress ho sitame cheque kepi ta do. Pini rubber kepi ta do, sa kepi ta do. Sitame pini alangli ahin pen abang ke, hoi alangli inut banghini atum aphan, alangli cluster atum aphan chipi tahai tame. Sitame ongdung BJP worker atum pini longdun vangve. Ison thakthak saide. Pini BJP along kedun atum an sitame ko-an lo kechingthu. Ave, pini loan ke-en pen lok si monit atum ke preng kechitu si arvak vak saide. Pini la-an le kechingthu raret pute, ilitum Duarbagori arat lo non thekprong kente. Tovar kave ta thekprong. Malasi na tovar kave ta thekprong. Ashram na tovar hala Rongjangphong pen la bagan adak ta pini arni ta ave. Pen la Assam Mala abang ke lake MAC development aphan poisa kalite. Lasi ladak abang ke alangli abang ke Duarbagori along komat masi BJP keklem abang ma, komat masi kechingthur ma pute. Pini Duarbagori along kejongdun pu alamli, alangli nangkachini ke banghini pen, Dolamara area aphan ke. Komat aphan ote, Sarko Rongphar pen Morsing Terang aphan pen nangkachini. La-an abang ke nangchinine ha, Kakojan pen Dipluso Diring aphan nangchini. Hapu chinidamthulo, hapu nangchin Diring nangchinidamlo, Rajan Ingti aphan chinidamlo la-an pen. Lapen hala Bagori ke Benting aphan chinidamlo kan pen. Lasi pini kechingthur ke Dolamara theklonglo bo. Town poser dak latrine toilet ta ave. Mesen alang rat atum junlonglo ma, junlongle. Chitherak meme. Mesen adukan dolo ma, ave. Lasi dak kepachingthurji pute, monit kemesen aphan kedamtang sitame ilitum theklong nangji keklem kedam. Lapen kevangjilang an sitame non ke la Richard Tokbi aphan ke CEM le pamandet sitame laso ateng avetpo. Puta kali la-an sose si kavethupo. Kedamtang an ta keklem kemesen pute, alangliphan rat atum pini Richard Tokbi hingno pu kejongji amat akam ave ke. Nelitum APHLC pen sitame pini Richard Tokbi keklem mesen pute, ladak APHLC pen ke-contest dunji amat akam avelo. Non ilitum angton pen Duarbagori keduk kesung an ke tovar ave, lang ave, pirthe ave sitame rat atum complain lo. Complain lo sitame rat alam arju dorde si hala inut banghini a-leader alam si alangli arjuchot. La ali pute alangliphan non adhu election kepaiji kopi ali lo ante. Lasi lason la a-leader aphan ke election thur sitame vote jokdunde nangpo pusi neli choningri lo. Duarbagori arat aphan.